Serra sima û newîye sima û az uzê sima rê xêrlî bo, xêr bîyero. Haştîye bîyaro, raştîye bîyaro, weşîye bîyaro. Qomê ma rê Xizir, Xizirê serê deyrawo, ci rê yardimcî bo. Ci rê bêro comerdîye. Serra newîye sima rê rizqê canweşîye bîyaro. Serra newîye welatê ma rê, qom qewilê ma rê, dîna rê haştîyên, canweşîyên, azadîyên bîyaro. Serra newîye bimbarek bo. Qomê ma rê haştî, têdustî û serbestîye bîyaro. Roştîya Mihemed Alî sima sero kêm nêbo. Kifsê kirameta ewlîyaunê Dêrsim sima sero hazir ve nazir bo. Weşîye bido, rindên bido, birayên bido. Aşk rê. Serra sima ya newîye ebe xêr bo, sifte qomê ma rê, miletê ma rê canweşîye bîyaro, omedîya xo vînd mekerê, wa her çî jê vatena sima bo. Ma be xêr sima rê. Na serre, na serra emserre 2020 zaf kotî vêrdî ra, berbat, berbatî bî, zaf berbatî bî, zaf bêxêr bî. Na serre şêro, defena mêro, def bişêro, defena mêro, serra newîya sima tede van xêrlî bo, weşîye bo, haştîye bo. Ma pîya pêlwe de bêrim, pîya bîyare, pîya qesey kim, muhabet bikim. Na serre, serra na emser zaf kotî bî, têlwe nêamay, ma qesey nêkerd, muhabet nêkerd, hasret mendim. Înşallah serra newîye ma rê xêr yena, pêro yên têlwe, serra sima mubarek bo. Serra newîye sima pêroyîne rê xêr û mubareke bo. Canweşîye, zerreşênîye, sareraştîye bîyaro. Şîdet û hîdet, zulm û zordarîye qomûnê hardê dewrêşî ra dûrî bo. 2020 war für die meisten von uns ein sehr schwieriges Jahr. Umso mehr hoffe ich, dass uns 2021 ganz viel Liebe, Gesundheit und Frieden bringt. Ich wünsche euch allen einen guten Rutsch ins neue Jahr. Bleibt gesund. Yeni yılınız kutlu olsun, frohes neues Jahr. Gaxanê sima mubarek bo, serra sima wa newîye şen bo, xêre bîyaro, haştîye bîyaro. Sevgili Munzur TV izleyicileri, 4 Mayıs 2020 tarihinden bugüne kadar yaptığımız programları izleyerek, yorum yaparak, paylaşarak bize destek verdiniz. Munzur TV ekibi adına size teşekkür ederim. 2020 yılı herkes için zorlu bir geçti. 2021 yılında sağlık, barış ve huzur içerisinde geçirmenizi diliyoruz. Sewa sima herli bo. Yeni yılınız kutlu olsun. Frohes neues Jahr. Frohes neues Jahr.